বাসে শোনারা ও ঘুরে নাও Hipai song bahai tong menro khakle nrok jotno kaham tong na hane channel ko tal phekan ke subscribe ke all os likhne di heke web song bukuk laisa debrama tinini salo kaisa ka heke web song borok ni mangpili rok belekna matang jakte congratulation laisa and jenson debrama heke web song borok ni nukung kaham kurung tong tong te naithokke tong thong hake web song norok bo borok na congratulation wish klaidi te borok na nukung kaito ni hamari manai te matai rok ni hamari manai kaham kurung ke tongwai thanglai mana te ke te jotona congratulation wish klaidi ও ঘুরে নাও বাসে শোনারা tei video no puilani hoite paithak jora nai toma bagai belai belai ke hambai so video no chaja ke like di comment khai di tei share khaina tapok di hambai jotono no haino hai next video malai finai so bye jotono kaham kurung tong di